Athũkũmi ma mũika mũnini ala mekwaka nyũmba sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kefri taũninĩ wa Kitui yu nĩmalalamĩkaa ĩtina wa kũema ũkwata mũsala woo kwa ĩvinda ya myei ĩtatũ. Maineena na aandĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana thayũ woo wĩna maũito maingĩ na mĩsyĩ yoo nĩyĩendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩtina kana ĩvinda yĩla meteelete ndĩvi syoo. Ĩngĩ nĩmaelesya maũthĩnĩ ala mesĩlĩte wĩanĩ ũyũ maikũlya President William Ruto alikĩlĩĩle na kũlilya ũndũ waki wa nyũmba ii ũendeeye, o tondũ Onesmus Kyalo ũkũtũelesya. Mimi nitaendelea kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho. Amwe ala methĩĩtwe maithũkũma wĩa wa mwako nthĩnĩ wa nyũmba sya vei mũnini ila ikwakwa nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩsionĩ kya Kefri vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaumaalũkya kĩo kyoo kwa kũkosa ndĩvi sya myei ĩtatũ vate kyeni kya ũndũ meũkwata mbesa isu. Amũika nĩmaweta kana kĩla ũmwe yu nũtaĩte contractor mbee wa 20,000 sya myei ĩsu ĩtatũ, na yu me kĩvindunĩ kĩnene nũndũ ũthũkũmi ũla ũnaendee vo nĩwambie kũũngama, na mayĩsĩ kana nũkũendeea na kũkĩlya kĩo kyoo nũndũ wa kwona meithũkũma silikalĩ ĩte kũmaĩva vandũ va myei ĩtatũ. Nĩthĩtwe kũthũkũma vaa affordable, vaa kwa Ngĩndũ, nyũmba ĩla ĩanzĩswe vu kuma mwaka wa 2024. Lakini kwoou tũthũkũmĩte kuma mwaka wa 2026, kuma mwei wa mbee mpaka mwei wa katatũ, tũtakwata mbesa sitũ. Na yu kĩndũ kĩla kĩũtũsumbũa nĩ kwĩthĩa site nĩmasembie, nĩmavingie. Ndwĩ na mbesa, ndwĩ na kyaũ, nũtaĩtwe, ona kũu wĩkaa kwĩvitha andũ, nũndũ andũ asu nĩmakũtaĩte. Nĩ stress kĩla ĩtukũ, family nĩyendie. Amũika methĩĩtwe maithũkũma mawĩa kĩvathũkany'o me vo ala ma plumbing, koloka, ala ma sitima, ĩndĩ ti maĩve na makũlya bosi ũla wĩthĩĩtwe akĩmaĩva kuma mwakanĩ wa 2024, meiweta kana ethĩĩtwe emathyũũkya, na ĩvinda no ĩnasonga vala makũweta kana mĩkalĩle yoo vaa Kitui nĩ myetu mũno, kwĩ vo kũvingũa nyũmba na kũkosa kya kũya. Saa hii mimi, kama mimi, nadai 33,900. Na nikiangalia hiyo pesa kulingana na ile madeni niko nayo, hata nikipata hiyo pesa haitanisaidia. Mimi nitaendelea kuwa maskini mpaka dakika ya mwisho. Nitalipa nyumba, nadaiwa miezi 3, nalipa mama wa chakula, ananidai 20,000 na kitu. Hata shule nadaiwa, na hata sijui hiyo pesa haitanisaidia. Kwa hivyo hata hii nyumba ni kama inaturudisha nyuma kabisa. Mr. President alituletea hii kazi atunyanyase ama ni kutuendeleza mbele? Alituahidi kwamba kama sisi vijana anakata watu tax ili atuendeleze na tupate ajira. Na sasa saa hii mahali imefika ni kutunyanyasa. Tunataka tujue shida ni kwa contractor ama ni pesa haijareleasiwa kwa. Ũũ nĩ ũmwe wa atandĩthya ala manathooasya lĩu nza wa mwako ũsu, meithooesya athũkũmi aa eiweta kana ena ngalama nene ya viasala wake nĩ kwĩthĩa athoi make ma lĩu memwĩvĩte lĩu wa myei ĩtatũ, na kĩĩ kyothothea kũvinga viasala wake. So far twĩ na myei ĩtatũ tũtakwata mbesa, nĩtaĩte mbesa mbingĩ. Nũndũ ona business yakwa nĩendie down kabisa, ndyĩ na business oyu, ona ndyĩ na ũndũ nĩtonya kwĩka. Nĩkũlasya ũtethyo, ũndũ tũtonya ũtetheka tũkakwata mbesa sitũ. Ta youth ma Kitui, tũnaĩsye nyũmba ĩsu yũka kũu ĩtũtethye, lakini yo tũtethya ĩkĩ ũtũmina. Nũndũ mbesa ila mũndũ ũtaĩte, nyie takwa mũndũ wa lĩu, ndaĩtwe ndukanĩ, mũndũ wa nduka nĩkĩtaa mantha vala ngwĩsĩla. Nzĩa ĩsu nĩnakolile ũmĩsĩla. Nũndũ nesĩla nalembete mbesa syake, andaĩte mbesa mbingĩ. Na wĩa wakwa ndwĩvo ũndũ nĩtonya ũmwĩva. Yu twĩtasya ũtethyo tũtethetwe, nũndũ twĩsĩ thĩna nĩ contractor ĩ, thĩna nala matũngamĩte ĩ, kana thĩna nĩ president kana nĩ silikalĩ. Amũika nĩmaweta kana nĩmekũtwaĩsya maandamano ethĩa kĩo kyoo kĩivikĩa na kwĩw'ĩka. Tukiwauliza wakubwa wetu wanatuambia tungoje. Tumetry kuingia kwa maofisi kama ya labour, tukienda pale tunaambia tungoje mkubwa. So si hatuna mengi, tunataka pesa yetu na tunataka kupea president an alarm that after a week tutaingia kwa streets. Ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.